2.2 Le tumulte de l'œil cher, l'iris suprême, le cœur. Ô flamme effilée, tu ne gères le mimétisme immanent, inhérent à la vacuité spirituelle s'opérant par fusion perpétuée constante dans toutes tes choses, tous tes êtres. Ainsi, ma belle Athèle, votre essence s'entête à enlacer son unicité sensitive en un mouvement, une révolution de votre sève néant, absolument hors temps. Or, uni, vert, certes. Ici et ici, petite fée malagile, maladroite, malhabile, sur votre droite vous déportez votre gauche mal assurée. L'empire du milieu n'est matriciel que parce qu'il naît matrice. Votre entrecuisse, cher enfant. Par cet interstice, cette porte, cette simple entrée, c'est toute votre perception des choses, des êtres vibrants et de leurs mouvements que vous pouvez, devez, saurez entendre ou point toucher, virgule. La rue suivante est étroite, sombre, malodorante, et c'est là que le mage guerrier vous attend. Sur un if sens dense, un orient renaissant où la sensualité sans nom s'anime. Pile port sur votre langue, l'angle, la cime de votre suavité suprême réalisée, votre inconscient éparse révélé en un confort corporel tactile sans double plausible, ici et ici. Ainsi qu'ailleurs, certes. Pardon. L'amour est le vecteur suprême, le support ultime, que s'éploient les partitions intimes de toutes les choses vivantes et de tous les êtres vibrants. Une étape aux mille et une trappes que l'on pourrait nommer l'insondable révélé. Laissez le corps, le cœur, tous les membres se dissoudre. Au sommet de l'extase, tu n'es plus ton corps. Il te quitte. Tu le laisses et t'élèves en lui. L'assaut cosmique que ce rite sans règle établit. Rituel sans mimique que ce ballet de l'invisible en mouvement, en vie. Mais vide-toi sans t'évider, certes. Laisse ton corps sans délaisser ton cœur et ton esprit verra. Laisse ta main devenir tes yeux. Laisse tes yeux se fondre en tes doigts. Laisse ton esprit descendre, ton âme s'élever. Laisse-le lever, aller. Laisse tes 5 sens vibrer en un seul accord par le 6e sens, le cœur. L'iris suprême, le nez, l'œil, la vue, la bouche, la main. Le cœur voit, hume, touche, goûte. Le cœur pénètre, sent, évalue, mesure et se souvient. Le cœur est à l'heure préhensive totale et constante, le midi des ponts en toute chose vivante. Il en est ainsi pour tous les êtres vibrants, certes. Laisse aller. Il y a le va, il y a le vient. Pour l'heure, le mage affairé et la muse guerrière s'en viennent. Amour, amer. Laisse ta chair être pénétrée, être transcendée, être éclairée, puis, pour toute fin grandie, allongée, rectifiée, laisse enfin ta chair en paix. Celle qui sait ne peut ignorer. Le feu de la connaissance, ressens-le dans ta chair, une chair endolorie que le sang et la torpeur vorace n'enferment pas, mais au contraire, libère. Honore ce temple que tu es, honore la vie elle-même. Le corps qui a lutté, marché, couru, qu'un parcours un peu effréné a finalement vaincu, peut être subordonné, calmé par un esprit, un cœur vivace. Aide ton corps à le sentir, puis en saisir les principes et enfin l'accepter. Ne sois pas aimante envers lui à tout propos. Témoigne-lui un respect sans réserve, un respect absolu, flux jaillissant de tes profondeurs intimes les plus fines, les moins décousues. Le tissage féminin,
l'art d'être femme. Mais nous savons que celle qui sait sent ce qu'il faut faire. Suis cette petite voix en toi, garde la voix naturelle, sans limite, sans mur, sans miroir. Ni intrigue, ni ambivalence, ni ambiguïté, mais une stratégie simple et méthodique quand la vie est donc la mort, la maladie, tous les maux de la chair et de l'esprit sont très perceptiblement impitoyables. La compassion n'est pas vanité. L'amour n'est pas vanité. Qu'à cette heure sacrée, arrêtée, suspendue, le voile enveloppant toutes les choses que tu vois s'effiloche puis s'effile de lui-même et que ton corps retrouve sa souplesse, sa beauté, son agilité naturelle. Et que ton cœur vu éclaire toute chose, ainsi que la mort elle-même. La mort, la maladie, la vieillesse, tout ce qui fait et fonde la valeur d'une vie. La vie se nourrit d'elle-même puis nourrit à son tour. C'est ainsi. Ici et ici, parfait cela l'est ainsi. L'hippomane est partout, en l'eau vive ou le venin vorace. Ce filtre, cette manne, ce nectar, nourriture des dieux, est en toi, ici comme partout. L'hippomane agile est partout. Il préexiste à toute chose, quand partout l'hippomane conscience erre et érige la vie. L'essence de toute vie, maestria momentanée, certes. Ô continuité parfaite, tu ne peux ici et ici fléchir ni faillir en face de l'évidence. Le secret de l'esprit clarté est incertitude et non doute. Le secret du cœur airain est sa foi en lui-même, la pureté absolue, le détachement parfait, qui fait et fonde, défait puis enterre toutes ses actions. Ton amour ne peut être remis en cause par qui que ce soit. Le ciel t'assiste par le mage qui t'entoure. Mais trouve en ta source intérieure l'ours, le tigre, la reine mère, l'abeille, soit mutable et non mutante, soit transmutable et non transmutée par un tiers de toi-même. Et lorsqu'épuisé il te faudra dormir, va au mage, guerrière, va au mage épuisé mais fier d'avoir simplement aimé, lutter. La sédition est pire que le combat lui-même, et le sommeil un thème profond, chaque jour renouvelé. Va au mage déposer armes, présages et boucliers. Va au mage que te soit dispensé un retour invisible, profond, un apaisement ou peut-être la paix elle-même. Va au mage que sous ses doigts dressés, sa main musicale et tranquille, tes seins, ta bouche, tous tes membres s'imprègnent de ces mélodies inclinées, de ces valses victorieuses, et qu'ainsi tes donjons et tes tours, tous tes atours, réentendent les leurs morts. Partout où tu vas, le mage vient et va avec toi, en toi, autour de toi. Partout où tu te trouves, le mage te retrouve. Partout où il se trouve, tu es en lui. Tout ce qu'il touche, mange, boit, tout ce qu'il voit, c'est toi, en soi. Va et reviens lui, victorieux.